Bw'omuguzi. Mwanchomo ligirelia bwegeta seni Kiandizi TV waire ya sende nogo semelenga ande onsia sogene tokobo kubati meroberio ya ito emarago ya bono ngakonyera kobo gwese mya kwego kiana ko genderia boigo kwemanya manke ngagere tokobo gagwate ka imenaisko yorogongo ruwa gusie kiaro kalenga chiaragire enseyemo ye bono mugoro bali tukolia Jumapili sentunde ne tokomera na sembeo ekerenga ekereno koneka tonyara koba to komanya kubwatira na muna bali kibaito bamangana mayabe busorete asebinyoro elinde banyara koba bako ya sangeria hintu me studio tonyara koba to gusanga munae aseliboa elimo buna erebo tambeli tukolia Jumapili nigo to kwaligania bagani baito koruchinsemo babu atobo manyi tonyara koba to gusanga amona barabo chingwa na chiabene asubwango tonyara koba to kwaligania abagani abubale abarai tali abarai ba siasa na bigo abarai abatenete chinsemo akurenda se omugorobo bono nigo nariganirie abananchi imeye studio semo ya kabire Joseph Orangi Mose Oyole omworokia na bigo engineer Josephat Machogu na banyare ko bagukirana imeye studio tanyara ko batokomorkera mangane taro ya murai bwense William Ruto litukoliangyo imeye orogongo ruwa gusibuna abananchi nara igo sebarachi ko babakogania murai bwense nyara ko bagago ikirana na abamenyi abanigo bakurwa se award ya bomaliba ime ya constituency ya bonchani tana ko batokurigalia beratatu aliagendreta se chinsemo chungura nanda se kagetali getambo mwanchomo ligele nyara ko bingo sanga amo nae Karibu sana hinyora gwetara se mitandao yetu mwanchomo ligerelia na boko sanga amona intwa maya ya gwetara se Facebook Ndizi TV News digital gwetara YouTube Ndizi TV News na bigo website ya www.ndizitv.net Sara momanyi nere okoenekia buna chibicha monelio gichago chira senchira yobekerolia negoro kwa Josephat Amesi Tuko ya chaka ama ya ensa ya molitukolia Jumapili kurase county ya Nyamira bosiobwa etaro ya yomura ibwense Daktari William Ruto litukolia ngyo sorogongo ruwa gusinigo abamenye kurase county Nyamira nene kurase kenyoro ya Kenya lirike gotoka imeye ward yerigo mabanyare ko bagweso kena koro kia ogo semele kwabo nganigo etaro eyo ya yerutira nyare ko bage kwene kia egati ya magendro yenyare ko bakwira na maigase egekegetambe bono bagokwana mona Ndizi TV nigo banyara ko bakorotota igati ya magendro no bwagachi bwechipara nabo igwebinyoro sensemeyo ebyo bitabwati estimo moriki oitokorase county ya Nyamira Paul Kapokara ndiganyara ko bagagusanga amo nabamenye abo nagutwarigarelia orobotiro kubati abamenya baiga kurwase chinseme chigachi ya Kenyerede eyo egotokemeye wadi gajerigoma ebunga yabo getutu bwa masaba nigo barokiro kogokiwa kwabo anene igoro yo gutara kumura yo munene bwensa se chinseme chiga umurai ito William Ruto atunyira ase kututara nsema ya kitutu masaba aigase wadi yerigoma kerentere nega gase skuru nindoche machengo nagendrete ito kuronga junior school nande inenza mo ichisemi bya mona singe chatunywire kago chaga iga ansema ya bukitutu chisemi ndutageta abana baito basome igo ntoro no mo kasenseme ko monene na solisto mtombi ya mona singe nchega singe yo gokora asokorete president yaito gaiga no gukumyo konene gaiga risabwe karwo ikire president yaito kuringana mo nabrabo nigo bagendere ko baba kumerera ingambi muno asama gendra ya gendere ko bagakodegesa ku kyomugusi
asibono bamuganire chinga kiaratarire chinseme chiga kunyara ko baga kurigiriria amagani ao yamagendero hobuna bakwerera tutageta abana baitu basome gakurigiriria junior school age arigiriria secondary chitu chira around igaiga nabo igarigiririe ese school ya Kenyerere asenara tengetwe nsemo ya mwino gaiga atakire kubikwe college ya TTC college yo ngo sabu murai kagoja na erale njirara beka mang'ana abeke gento gekega kakobeka lige na rio boroso na ndabeka koboko ne school ine ere chake asaba no rebe batari gukera kwa na university egera basoe college yi na ndabanyora chisemi chako tokonya matukale busio college yi igera irabe catchment ya bugetutu ngima paka Nyamira ne chinse chinde chesko paka Nyaribari ipara yeri koma yale kobekwira myetigere ntenjira sakuru kwekano bali gwancha babwanterane no mwishimi goito ipare yetambo ekorwe bamanya koso ipare eri ya muturumesi bachagete bakalema bagatika marabanjira abantu bono owe yani communication yere nkongwa sengenje pare yo teli gweteke karo yatu ndutagete chistima aserie yikigerekero omonto ndumaite nganjiraika para gaigane yemo yokatubwate yaetire yelami ndutagete nonero onye konyarikana babwaterane no mujumbe na solicitor general egere binde bina intubito ikere ndundo tubwati siasa asebono ga tubwati siasa ase kenyero yigere toroje tagete kobeka omo Kenya abo muntu oyomo torengereria mangana ya magendero na ringa kyo Kenya ko agokonyeka nonye nabo nigo bagendere ko bakomoboli umurai bwense kunyara ko baga kwenekia bunanko banyurare anene abangina abasaya n'abagendi b'ekipigipigi inyorekane nga chinga kichechi campaign cha enigali eteranga nigara kunyara ko baga ko basira wikirano nje nale kwa kambi yamona se president yetu William Samoei Ruto asogo chaboge tutu negendo kende yakabere president njato yete chibes ekerale debut nto ajikoreta magendro ase nginjago chananda nyole boda boda na indunto mwanjete egere nanda tomente chibes sinde to nyakwegendere president yetu otoko gosaba nantu abangina watoteti mama mboga kakyo to inyore otororere byombe otorutere ekogere wateta aye bottom up ogochakera inse naenda maene twarure gasi yao gokora nigerengiya bono ntuga amang'ana siasa taiyo igo totageta magenderoroka eserikali yaitu ya UDA nomweleni gabantu kurasi nsemechi gababuriwe gwikarana asobonge litukoria ankyo asomorembe oene kiwe kunyara kobago gotingigwa amoni chinsagia chonse chubolende kurwase orogongoriga rwa Masaba North igongo abili gojeza abantu baito mambi twese bitoike gaiga ntoigumang'ana donsi to ariganio mo president yeito egere tumuburie ari aranyara gotokorera igo twariganeti abantu baito bonsi pi baikega iga Kenyerere twarigani president yaito na baminto barabe nabwo biginko report ligeta seni kya obwanchete kya Ndize TV inchego nkuru kwa Polycarp okara Biamono mariki oito Polycarp okara kurwase county ya Nyamira ndocha bamenyi banyamira bagatanga siasa tutageti abwatoke gentoke guchiase abaremi uchiase abonchwereria nabo igababwatani kati abo be sector boda boda linanyare kubaga ko basira sobokoreri bwabo bwakira lituko ime county ya Kisii torigeretie emeroberio yoko mwarigania omuraigwense Dr. William Ruto nigo egati ya baraibo igo banyareko bagweso kia na korokia ogo iseneka kwabo nabo igo go tuarogo semerenga nigo chira go segatie chira cha magendro chira nyareko bachi go ikiraniwa ime county ya Kisii ne asechi ward ayo bwango iga komgo kwana go sekobatkengwa na yae na omwemsewe ward ya Ibeno Stivarika hoyo otebire nga chinga kibono omuraigwense arachikobaga gotarira ase bunge ya Nyaribari chache nigo babwatogo semeria ngamba chikoba bagwikiraniwa aichira chia amagendro boigo omoteneri ose omuriki intenena bwekiama ke UDA me county ya Kisii Darius Musoti niganyareko bagakoboria abantu kurwa sorongo rwa gusiba nyareko bagwesokia sobonge chingaki umuraibwense harachiko bagagotarira chinsemo ime yorogongo rwa gusiba sebe kwa Ibeno na mogoko monene kere president yetu Republic ya Kenya agocha gututarira kiagera kera mugenya agocha tumwarigani na maskani tomoro kyubwanchani egere atoe ikirikinda bisete ense yega gwika oburayi bosikwe
nande oborai ne pipiri na begoteba bantu acholi no mwanya bantu ba masikani yabo igo ntwariganite president yaito no mujumbo ito Zairi Janda na tutaito magani ngochale na intu na nyaribali topena biti goitere para MTC na kende kerabe yonsi ntogariganite iga bantu bonsi tatu yarigani asomo goko na sogwanjeni obonene twarigani president yaito Dr. William Samoei Ruto kagocha gusiye ito igonara gotebia abamenyi baito bagusiye ngima amona abaraibe chingencho awa abaraibe serikali abaraibe upinzani mwensi people ya wananchi tuwabakaribishire gochakara ankyo as constituency chirichos pe president ego chigoeta nigo tutete ko bakikishira oburendi bwo gukumya ekiagire mekakati oburendi abekro isaine na ndi buna momanyete gusi nense yo mwando ense y'abantu babwate ebirengeri ebya bale bisi gokorega siabo mbabwate ebirengeri byo gosalia igo omurayi obere well briefed you will be here as from tomorrow tware ko basaba nk'abantu baminto mwensi pia so bonge mochiche the situation will be very calm tokaribisho murayi bwense achaka gukora amaganiro ebintu binge mbira bigo chakokoruaga igachipara nko iguruchire nko chakatura mangana ri estima tukoroka rirek nko chaka ebintu bira go chakoiguraga igabuna bono cancer center nko igurago changoro char koronche birasi biri bya Kuwait nebintu mbire binga go chakokora igo tware ko basabanga abarai barimo go chakonyora chinga kicho gukwana ekero murayi bwensara boria ebintu biri birengeta abantu baito tigakoboria ebintu bikorengetaye borie bintu birengete emechando ya gusi nemechando y'abantu bari totigarite asensemeyo nigo omorikyo yontenera bwekiamagia o kya UDA boiganyare ko bagwesokia na komochia egati yabaraya bagenda to ko bagwesokia na kwerokangana bubaterete ekiama kya UDA kolengana nere nigatebire ekiama kya UDA nigo kebwate abaraya bubamanyikanete anene imeyorogongo ruagusi na boigongegene to ko bwekwirigania asugo chikoba ko bachora egati yabaribanda barachikoba bagusira na boigo kwenike kiamekyo kenyare ko bagego tingibwa ime ya county ya Kisii ya members baito be chama yetu ya UDA gusiengi mase yabeta igoron twatangasa asiri yuko twarigete une chama umuntu narokorokunga Charles Nyamwange konyo okweroka nge manager ya Kisii county ye chama amono umuntu ndokoroku kare bondieki konyo okweroka nge administrator ye chama banari komanya abantu bagusiengi manga biroge bintu nto bibwatia system ye chama na ndabantu abukonya bagutumeka marieta yo konakoa abantu konako korera abantu bocheuri botagwenerete igona kitwara gutangasa officially abantu abugoro ntwabaete onyo mbali authorized gokora end transaction ye chama omuntu ore authorized gokora transaction chama asa mangana yo office no muntu okoro kwesekiel Ezekia Bosire na robete gazetted bweka igobuna acting secretary general ona bekire ngane ye very clear abantu abumbata kiri gokora biashara binde byonsi ase chama na ende toke bagakora end transaction go bakomeye kuchingoli totigane nayo hayarengete orogongo ruo gusio monchu murigeria nene amarigani hayagento ko bakwenekibwa ase chinsemo ahime yorogongo ruo gusi bosio bwetaro yaye murai bwense nigakagire goikirana ime ya account ya Kisii Nyamira ritkoria ngiro biganyare ko bakora etaro kweneke unyare ko bagagusioria emeroberi yamagendra samatuko atatu ari mutwe torigereria ari hagenda to ko bakorekana isko yorogongo ruagusi mese ya Kenya nigo bono omorai wekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka sentunde ndanyare ko bagagweso kena ko momochia omorai wense Daktari William Ruto sekeria atebire nere ore omochakano bwemechando eyo abakenya bagendete ko bagwetera gukwana litkolero asomoye gwa masabonyara ko bakorekana ase ensemo ya Thika ime county ya Nairobi nigo Kalonzo boigo atebirenga egati yabaraya banyara ko bagotigara sobo mu bwazimio mbachiko bakogendera na gotigara sensemili kwa merelie serikali sabarate batebirigo barachiko bakogendera ekomureka anene amamocho ye serikali na kubwaterana amone kyombe kerigie jeni sibune nchire ye moyo kugikeria obukurumi na boigo emeroberio yechire itaranyara ko bigo ikirania gochiase abakenya hawataki waitwe Zakayo peke yao. Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi. Wale maminisa wane wao wajue wamepatiwa mamlaka ndio, lakini waziri mwenyewe
waziri wa fedha, waziri wa kawi, waziri wa cooperative na waziri wa blue economy. Waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Now hakuna mmoja wao wale wane ambao ni president, kama hawezi kusema yeye ataitwa Zakayo na hao wengine bado yeye ni Zakayo, because he's the president. He is the one to whom allegiance has been sworn, and therefore Kenyan cannot be deceived. Hashtag hakuna wajinga Kenya. Wangapi wanaamini hakuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga kabisa. Huu ndio kweli wa mambo. Kwa hivyo tutazidi kama wataweka kumenyana tena. Supreme Court denied them stay orders for Finance Act 2023. Finance Act 2024 ilishukishwa na vijana wa Gen Z. Sisi tulingangana 2023 tukashinda. Togos kamotwe nigo omo waziri oyo nyarako baga gochorwa sobango igabwe wizara ya cooperative ikilibo para nyanyareko baga gweso kene kolie chira ngana chiko baga gutumia obo manyibwa yebwo bokoreria se emeroberi ya serikali na kwenekia una wizara iyo nyareko baga gwikirania chira chia magendero gokwana ime yensemo ya Makadare county ya Nairobi. Chinga kenyareko bago ikirana somo sangerekano bwa masabwe kanisa ya Church of God nigo paranya nyareko bago teba inga wizara eyo ne chikobage kobeka ekeganchana kwenekia buna nyareko bage kobwa toka makabeso hili gusira abonchoreria anene ubonchoreria bulia borobokoboke. Na hiyo ni wizara ambayo inaweza kusaidia nyinyi watu wetu kabisa. Kwa sababu mkitaka maendeleo yoyote paka tuwe na ushirika, kuja pamoja. Zile vitu ya table banking ya wamama, hiyo ni ushirika. Cooperatives, kuleta pesa, zile SACCOs, kuleta pesa pamoja. Watu wanachukua hizo pesa, members wanachukua kama loans, wanafanyia mambo yao, wanasomesha watoto, wanapeleka biashara. Na ile small enterprises, hizo ndio zinaandika watu wetu wengi. Kwa serikali, vile bwana Alatu amesema, kwa serikali inaandika tu watu karibu milioni 1. Watu milioni 15 wameandikwa na hizi business ndogo ndogo. Ndio kwa sababu sasa hiyo ndio lengo la serikali hii, kuona ya kwamba hizo biashara ndogo ndogo tunasaidiana nao, na zile biashara kubwa piandike watu wengi. Gati ya baraibo igo abanyarako bagwikirana somo yega oyo wa masabono mo seneta bwe county ya Viga Godfrey Ososi oyibo igo nyarite ko baga gochoro abuna omokonyi bo mo nyakirogo bwe kiamagia ODM ni ganyarako baga koerana go korwa oenkwana yaye asanyareko bago tebanganige kiamagia ODM getanyarite ko bage kobeka emerobirende yonsi yokoigwana amone kiamakeria ya UDA kubwatekana no kubwatoka egati ya barai anerekurase kiama ikigosoa ase chiwizara au ime serikali ya Kenya Kwanza nigo Godfrey bweganyareko bakwene kianganigo abaraya babwato bumanyi abigo banyarite ko bako baenena gochia sensemo ya serikali ndi banyareko bako yesire serikali nyareko bage kuikirania achira chia magende ya nyareko bako bikulira bakenya. ODM sisi kama ODM hatuna mkataba na chama cha Kenya Kwanza. Ile kitu tumefanya, tumewapatia tu wataalamu wao wetu waende kuwasaidia kazi. Sisi bado ni chama kivyetu na chama cha upinzani. Kama watafanya mazuri tutawaunga mkono, kama watafanya makosa tutaendelea kuwakosoa. Ama namna gani? Sababu sisi kama chama tunasimamia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunajua kwamba wale mawaziri ambao tumepeana, na si mara ya kwanza. Mnakumbuka wakati wa Moi, wakati aliona nchi inaenda mbaya, si alileta wakina Liki kwa serikali, wakina Oduor,
kwa serikali. Sasa hii jambo pia sasa imekuja tena. Kwa hivyo hiyo ndio message yetu kwamba chama cha ODM bado tuko imara na tutaendelea kuwa imara. Na sisi tumechaguliwa juzi kama deputy party leaders. Mimi nikichukua nafasi ya ndugu yangu, baba yangu Oparanya. Kule Mombasa tuko na Abdulswamad ambaye amechukua nafasi ambayo ilikuwa ya Joho. Alafu tumeongeza watatu, Mheshimiwa Governor Simba Arati. Si mnaona sisi wote ni vijana? Atanga kiama gia ODM nigo kigendete kuba gegutinyo bukoreri bwabo. Oroboti orurwaye omo senator we county ya Vihiga Godfrey Ososio Mwancho murigana rogotoikia omwerio wensemo entangani ya maya ensemo ya bono mogorobana kurira eira chiga kitwa chaka ensemo ya kabere tuchikoba tukobareta bageni baito na abakaji na boigo abananchi korwa sorogongo ruagusi abo batebere ngasinga kientambe twasiekere risiko ento twanya koba tukoba tukebirenga libiti gore chinjira aho turachikoba tukogania abarai baito banyare koba bagotoikirania chira cha magenda nigo achire bosio bwa etaro yaye omorai bwense Daktari William Ruto yekagire goikirani gwari tuko ria angyo kogenda somutimo ko mwengeke mu Mwancho murigeria toskare togendare ngwira na tole asensemo ya kabere kanangari kyao ne liboli ya gurira bilenga nchoke gima wetara seme itanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetara YouTube Ndizi TV News na bwe website ya www.ndizitv.net namba ya SMS rerega bwa CTV yago togendare toskare ngwira na tole asegeka etari gatambe.